Edenko nali ngane elimo. Abantu baminto na bere ngotacha siasa ye chintunde bono ne yakane kaligereti. Nkona gosaba monster bere. Abantu baminto ntindi ko ligichukura asenge njoga ninka. Igongo ligichukura asenge nchondo chenga abana baito ba bere isiko mono. Nindo cha sama bagare ga kichi ngurungo ligine chaino. Monge ngende ndete bintu. Abantu baminto inche botande ko batebinde. Ama ene origerie nkoro yane bagote abanji bama isomio yatakore ndo kieke. Lakini buate benda libyasi muri. Bono mwale gwancha monge libaga. Disa asimbuate ne elimo. Elidia 2027. Pastor Nara Ngonsa Berare egere na Sancha 2027 ndekare ndo kieke etumache elebya osero bobe. Ndate ko batebineke. Amangane chipara na igwa abantu bakana kuboringa bona maubyo yo naibona agenda guchia abantu baminto ekeronko ligie kerogo igonko ligibu na andru mukayo maubi ande abaiga mumuro na agateba na inde mbatebiga ninka agateba ngere gagocha gocha bogetutuga akampene lyo mumuro yomo asekerokyo gujumbe Nima ito mheshimiwa mosto wasa kwa comment kende baadaye mheshimiwa na awasora ile. Otige ngane yuasa na yaso ile ika. Abantu baminta gateba gagocha abeke kambi akampeneri omumroyo omo. Bono nchandru mukayo maubi. Okoligi chikura na andru mukayo maubi. Omota etentike ko boli chikura osenga ndere ko boli. Ngendere ko boli ko sentike. Keka garoma etensie keruwe mo ineria asteyonda agenda na independent. So inua sende Emoko ndige inu mo ndige ni mo ntige na andru mokayo maubi mo ngakere na andru mokayo rolio jana wako basabaigo keka la tuwe zinto ko yira nyongeye ekaro bisie kire yona limba tabetie kana ndo ko ana siasa na madele kaya nege tigie kanisa tole kendo kyo mwali abantu baminto abangira morana abagaka mwachire korera umongina monyenye egera ati mokebuya mwante biringa na ne pareri mo igungo na kobwati botambe Epareri goeta koru Jokvilla yache sayacha kanyimbo goetera getare yacha mwisho wa lami yagenda Iranda yagenda Kioge goetera Nyakoe yagenda matongo yakorera ganga epareri mo kogenda gusaba burunge dochenga nkoberere bya usere bobe abantu abona mwantebiri ngendere gusukuma mangana ayo naende mwantire nga monsabere na Sanche 2027 etumache will as many as of that opinion say hi. The highs have it in tukaleta Simba ikitie kikere mata na muhima na bali twali kulichukura 20 na mau bino alingi tukatebanga ingakiri bale guturwani bale tubuchabwa tukatanga buchabu mbokoba senja chikanisa nochira tuskuru nochira etauni yetu yenye kono era tukatanga buchabu mbokobe Simba gavana Simba ingakiri ali kuligi nera agatubwatesi agatebanga ko make sure buchabu mboliko bata tebetega Nande ebisibika abuya bucha mbokole tiki mbocheti mbuli gocha Simba gabana kera iro gabana acha turangiri abanyati ko bonsi pi atobori obori mobori na kibori because ngakire ka twa kominyokani nto igwete ngobori mobori mbobwate obotanta nboke mbaro bawo tanga mboraoniwa abandu bawo tabwoni tukamotenda atobori amangati banyene tukamotebia tubekererenta bono Igoro mwisonde mwaro chinkikia leo kolekana. Noerero ni ritara ilunge bila gitanko mabira. Bono Simba wamuyere without koboria bananchi banyatieko orori ringa esho nere tuisaine. Obole muntu taramanya gusino bwa serikali gusino bwa bandi. Ole tere bila gitata iko toboli. Tai koboli mogambi ito chief, tai koboli mo MCA ebila gitabi achire bya takero kolema abantu no babegete chibando ororoji yatagoire. Inche ndete kobe notice ga nande ngo nyerutole mambi ntubona abantu banyatiko ntogokiri nande abantu banyatiko n'abantu bakwata masikali batakere bosikwa ikerege ntugeo koruso bakababulibwe na tebere ganga mambi abantu baito mwensipi ndodete tochaiga igitiki ya nyamboto tocho aso bonge to saini chisignecha to tebenga nturabona kungiye ko bekunyatiko nande to sabo mugabana n'abantu abo bonsi batete kokore project yabache batwereze
bato isaransise bato tebi obuli mubunga kibwa chiete mbwa goletwe because ntoma ite binambire court bato tene bwa goletwe ne serikali bato tebi nga nkibako beka bato boli nandeka bato boli ndura goto ko batebi nyemo go chikobeke genteke maybe tuligeria abana baitegas ikara genteke koba